Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Иахьа ашьыбжьышьҭахь Гәдоуҭа араион Приморское ақыҭан иҟоу Аԥсны атәылахьчара аминистрра аџьаԥҳаны ҵәахырҭа аҩныҵҟа аԥжәара ҟалеит. Уи иахҟьаны ашьҭаҵарҭа зегьы нықәццышәаа иблит. Итҟәацит иҩназ аџьаԥҳаны зегьы. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ аҟнытә абыржәы ихынҳәит ҳкорреспондентцәа. Приморское ақыҭан инхо Геннади Смыр иаҳаит раԥхьатәи атҟәацыбжьқәа. Иара иҩны гылан атәылахьчара аминистрра аџьаԥҳаны ҵәахырҭа ахыбра иацәыхарамкәа. Гранатомётный выстрел, подствольник лаброн хыслак, пах ҳәа нхыслак ацаҟьа нынкылак бызza ҳаиԥымжәуеи, абас хԥа-ԥшьба ԥжәеит. Аҩ рҳәа ахысбжьы геит, амашьына ҭыҵха смоуӡеит, кумулятивный снаряд. Ҟәак аахгеит, шывҩ схыууаан ауада аҩныҵҟа ианԥжәа, 100 ԥенџьырк акы ҿаӡамкәа аԥш хозяйка аҩныҵҟа дыҩноуп, сыҳәҳәеит. Быԥсы ҭоу, сҳәан, сыԥсы ҭоуп, лҳәеит. Сыҩны сыҩдәылҵын, убадәылҵуа второй этаж аҩныҵҟа алҩа кылырны иаауеит. Геннади Смыр иҩны аԥхасҭа ӷәӷәаҭоуп, иҿыхуп ашәқәа, аԥенџьырқәа. Изларҳәаз ала, ас еиԥш аԥхасҭа змоу аҩнқәа маҷым атҟәацра ахьыҟалаз аҭыԥ азааигәара. Иԥжәоз аџьаԥҳаны аԥҽыхақәа ахәрақәа рырҭеит ауааԥсыра, дара иаразнак ахәышәтәырҭақәа рышҟа идәықәҵан. Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ашҟа иаразнак днеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иара анапхгара рыҭара далагеит аиқәырхаратә усурақәа. Анаҩс Приморскҟа днеит атәылахьчара аминистр Мираб Кьышьмариа. Аџьаԥҳанқәа ртҟәацра иахҟьаны ахәра зауз ацхыраара рырҭон аҭыԥантәи анхацәагьы. Иалаҳгеит, только документқәа аанхеит, убра, убри заҵәык ауп. Егьырҭ зегьы аԥшьацәа иҩнаҳгеит. Ихәны иҟоу аӡәыр? Мама, аӡәгьы ааӡам ихәны. Ихәны иҟақәо ыҟоуп, аха Ма, уа мелкийқәа роуп, ус ицо. Вот, осколки. Ус аӡәыр рҭаханыгьы аӡәыр Мама, жәбама? Аӡәгьы имҭахаӡеит, целые, живы, здоровы. Иахьа 19 сааҭ рзы аџьаԥҳаны ахьышьҭаз ахыбра зегьы ықәццышәаа иблхьан, аха атҟәацра иаҿын зышәага аамаҷыз ахқәа. Ахыбра акгьы ацнымхеит, зегьы еилабгеит, инхаз блит. Аамҭак азы Аҟәеи Гәдоуҭеи еимаздоз амҩаду аҿы автомашьынақәа рныҟәара акыр иуадаҩын, аха уи хылаԥшра азыруан аҳәынҭавтоинспекциа аусзуҩцәа. Иҟалаз амашәыр зыхҟьаз макьана ишьақәыргылам. Даур Инаԥшьба, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Абарҭ аминуҭқәа рзгьы ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥқәа рҿы аус руеит ҳкорреспондентцәа, иҿыцу информациа шааҳаулак адырра шәаҳҭалоит. Уажәы иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Иԥсҭазаара далҵит аҵарауаҩ ду, афилолог, аҭоурыхҭҵааҩ, ауаажәларратә усзуҩ Альмир Абрегов. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба гәалсра дула дрыдышшылеит зыԥсҭазаара иалҵыз иналукааша аҵарауаҩ, ауажәларратә усзуҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Альмир Абрегов иуацәеи иҭынхацәеи. Занааҭла иҭоурыхҭҵааҩыз Абрегов 90-тәи ашықәсқәа актәи рызыбжазы ачеркесқәеи адыгақәеи рмилаҭ хақәиҭратә қәԥара Адыга Хасиа аҟны инаигӡоз ароль акырӡа идуун. Ари аиҿкаара ацхыраара ду анаҭон Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ашықәсқәа раан. Абрегови уи аус ицызуази усҟантәи аамҭа хьанҭақәа рзы Аԥсны жәлари Кавказ ажәларқәеи еидызҳәалоз ракәхеит. Иара ихы цәырымгаӡакәа иҟаиҵахьаз ҳаԥсынра азыҳәан, ҳаԥсуа жәлар ҳзыҳәан, аибашьра ҟалаанӡа, аибашьра аныҟала, Адыгеиа зегьы зыргылаз иара иакәын. Уи иара аҳәарагьы иҟасҵахьеит ҳәа убас акәын ишиҳәоз, нас уи ааӡара бзиа змаз, ашьҭра бзиа змаз. Дара рзыҳәангьы дҵеин, дара ҳара ҳзыҳәангьы дҵеин. Абни ас ашәҟәқәа анырҩуаз абри аиҳабыра ахь Москва, нас усҟан КПСС аныҟаз, инапы зкьымҵаз ашәҟәы ыҟаӡам. Насгьы идырра дуун, игәы ԥшқан. Аха адунеихаан дышшаӡомызт, ҳачҳара иман. Аҳәарагьы уадаҩуп, нас, Иура Аргәынҭаа дцеит ас музеи аҿы, Зос Колиа Шәынхәа, Альмир, Мушьни рыцҳа, Хәарцкиа, зегьы ас музеи иааӡаз роуп. Абри аԥсуа жәлара рыхдырра азыҳәан. Гәыблра ду змаз, абри ҳаԥсынра џьара икыланы изнеиндаз, ҳақәиҭра ҳаԥсуа жәлар роундаз изышьҭаз ҳхагылаҩцәа дреиуан, аха еиҭасҳәоит, ихы цәигаӡомызт. Абрегов иԥсҭазаара зегьы азикит Адыгатәылеи Аԥсынреи реизыҟазаашьақәа рырӷәӷәареи рырҿиареи аус. Кавказ аҭоурых адагьы иара дрызҿлымҳан егьырҭ атәым ҳәынҭқаррақәа рҭоурыхқәагьы. Ахьхьаҳәа дцәажәон ихатәы бызшәеи аурыс бызшәеи рыла, иара убас ибзиаӡаны идыруан англыз бызшәа, анемец бызшәа. Акыр шықәса еиҳабыс даман Адыгатәи аҳәынҭқарратә музеи. Альмир Абрегов иара убас акыр шықәса дазааԥсахьан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеигьы. Иколлегацәа дыргәаладыршәоит даара аҭакԥхықәрала зус иазнеиуаз, зыбжьы ианаҭаху аҭыгара иацәымшәоз уаҩны. Черкес адыгь ҵарауаҩ, анапхгаҩы, убас еиԥш ихы ҳаҭәашьаны ҳаиҳабацәа далырхит абра, дагьҟалеит даԥсаны, иахьынӡахәҭаз, иахьынӡаилшоз, ирымакны имҩаԥызгоз абри аус аҟны рыгәҭаҵәҟьа дыҟоуп. Арҭ ашықәсқәа рзы аус ицызуаз иҩызцәа дыргәаладыршәоит аҵарадырреи аҭоурыхи рганахьала даараӡа здыррақәа ҵаулаз, иеиԥшадагьы даара иҟәыӷаз, згәы разыз, ахӡыргара иашьҭамыз аӡә иакәны. Сара раԥхьаӡа ҳахьеибадырыз ҳара Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аҟноуп, асахьаҭыхратә училишьче саналга, убраҟа аусура салагеит, 78-тәи ашықәс азыҳәан. Убра ҳаибадырит, убра абиблиотека бзиа рыман убысҟан. Есымша абри ахаҵа убра дызбон, абиблиотека аҟны дтәаны, ирацәаны акраамҭа, саргьы нас са стәала шәҟәқәак срыԥхьон, егьи убра абиблиотекаҿы ауп ҳахьеибадырыз. Аиаша азыҳәан, убриаҟара сара, нас, акыр сшиӡбызгьы, ҳаиқәлацәоушәа убриаҟара сишьцылт, избанзар, еиҳараӡак ус ҳаизыҟазаашьа ҟазҵаз уи иоуп. Иара даараӡа интерес зҵаз адунеитә хҭысқәа, адунеитә ҭоурыхтә хҭысқәа еиуеиԥшым ирацәаны идыруан. Хымԥада, иара Аԥсны аҭоурых иадҳәалаз рацәаӡаны идыруан, Кавказ аҭоурых ибзиаӡаны идыруан. Насгьы уаҩык иаҳасабала уамашәа дыԥхан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Абрегов Аԥсны дынхаӡомызт, аха Аԥсны ашҟа имаз абзиабара адагьы еидызҳәалоз рацәан. Иԥшәмаԥҳәыс Аза Инал-ԥҳа шықәсык аԥхьа лыԥсадгьыл Аԥсны анышә дамардеит. Альмир Абрегов ихьӡ наунагӡа иадҳәалазаауеит Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи азаагара. Наала Қаҩԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аԥсны адесанттәуаа рымшныҳәа азгәарҭеит. Урҭ ашәҭқәа шьҭарҵеит аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа рбаҟақәа рҿы. Аҳаиртә десанттә архәҭақәа рымш ҳтәылаҿы иазгәарҭоит 2005 шықәса раахыс. Нанҳәа мза 2 аҳаиртә десант архәҭақәа рымшныҳәоуп. Ари амшныҳәа азгәарҭарц Аԥсны адесанттәуаа гәыԥҩык ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит аинрал-леитенант аԥырҩы афырхаҵа Ҳасан Ҳаразиа ибаҟа амҵан. Аҳаиртә десант архәҭақәа рылоу адесанттәуаа зегьы арра маҵзурақәа ирхысхьоу, изныкымкәа парашиутқәа рыла аԥырраҟны зхы ԥызшәахьоу роуп. Аԥсны жәлар рартист аинрал-маиор Сергеи Габниа аҳаиртә десант архәҭақәа рҿы арратә маҵура дахысуан. Уи аԥышәа имаз ихы иаирхәеит Аԥсны Џьынџьтәылатә еибашьраан. Аибашьра ианалага, хәыҷык аԥышәа сыман азыҳәан убрахь срыдыркылан, аибашьра нҵәаанӡа салахәын. Иаҳҳәап, ҳаӷа ихырӷәӷәарҭақәа ԥшааны, ахсаала ҟасҵеит. Убри ахсаала иҟаз аибашьра нҵәаанӡа аус ауан. Аха ихырӷәӷәарҭақәа убри ахсаала ала идырбгон. Марттәи аоперациа ҟалаанӡа, абри аҳаиртә десант рыбзоурала 18 хырӷәӷәарҭа ҵәҟьаҵәҟьа иқәҵан. Иара убасгьы ашәҭқәа шьҭаҵан Ахьӡ-аԥша апарк аҿы, Аԥсны ахьчара зхы ақәызҵаз афырхацәа рбаҟа амҵан, анаҩс рымҩа хан Гәымсҭатәи ацҳа ашҟа. Араҟагьы адесанттәуаа ааҭгыланы Аԥсны афырхацәа ргәаладыршәеит. Аԥсны адесанттәуаа рхеилак ахантәаҩы Амиран Кәарҷиа адесанттәуаа зегьы аныҳәамш рыдиныҳәалеит, иара убасгьы раԥхьаҟатәи рыпланқәа дырзааҭгылеит. Иҭабуп ҳәа реиҳәеит дара ацхыраара рызҭо анаплакқәа зегьы. Ҳаԥхьаҟа абри ихәыцны иҳамоу авышка аргылара ҳҭахуп. Авышка аргылан, апарашиутқәагьы ҳарҭоит, но ҩбагьы ҳарҭар, убригьы усуп иӷәӷәаны. Нас авышка аргылан иҳамазар, аҿар неиуеит. Убри ҳхала иаҳзыҟаҵом, абри аправительство ҳа ҳрыҳәоит, абри нас возможностьк рыԥшаар дара абри авышка аргылара азын, абри даара ҳгәы иҭакны иҳамоуп, убри даара ахәыцра ҳа ҳзын иҟоуп, абас нас иалҵуазар. Зегьы ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, Аԥсны иқәынхо адесантникцәа, Урыстәыла иҟоу, ԥшӡала иҳазшалааит еснагь. Адесант, сара нас, Аррахь инсыԥхьа ари Асовет Еидгыла анааз, убри амч анааз, арра инсыԥхьа адесант рахь абас сақәшәаны, 73 шықәса инаркны 75-нӡа Псковский адивизиа, 76-тәи адивизиаҿы, абраҵәҟьа схызгеит абри арра маҵура. Нас уантәи иӷәӷәаӡаны ҳныҟәырцеит егьи, ну, ҩышықәса рыла маҷк хар ҳамамкәа иаҳдырҵеит иахәҭаз зегьы. Аҳаирдесант архәҭақәа рымш азгәарҭоит Асовет Еидгыла аныҟаз, 1930-тәи ашықәсқәа раахыс. Убасҟан Воронеж ақалақь аҿы раԥхьаӡа акәны ԥышәарак аҳасабала дара ргәыԥ парашиутла идыртәоит. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан ирылшаз рацәоуп Аԥснытәи адесантуаа. Ԥхынгәымза 1993 шықәсазы дара Тамшь иӡхыҵуеит Мрагыларатәи афронт аибашьцәа ацхыраара рыҭара хықәкыс иҟаҵаны. Аԥсны ҳаирдесант архәҭақәа рамш азгәарҭоит 2005 шықәса раахыс. Дениза Гергиаԥҳа, Алик Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аспециалистцәеи раԥшьгарала Аԥсны ашколқәа реиҳабацәа рзы еиҿыркаауеит ашколтә ԥсҭазаараҿы ирыхәаша асеминарқәа. Урҭ акурсқәа мҩаԥыслоит хәымш ирылагӡан. Аҵыхәтәан азыӡырҩцәа ирыҭахоит асеминарқәа ишырхысыз атәы зҳәо ашәҟәқәа. Ҳкорреспондентцәа еилыркаауан иарбан зҵаарақәоу иаҳа зҿлымҳара зырҭоз еизаз зегьы. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра сынтәа ҩышықәсоуп ҳреспублика иаҵанакуа ашколқәа реиҳабацәа рзы анатәи аӡара ашьҭыхразы асеминарқәа рзымҩаԥыргоижьҭеи. Дара иаарыԥхьо асасцәа аҭыԥантәи арҵаҩцәа рзы амастер-классқәа дырбоит. Уажәазы иааԥхьаз аҵараҿы аԥышәа змоу Нхыҵ Кавказтәи афедералтә университет аспециалистцәа роуп. Иааны иҟоу 10-ҩык арҵаҩцәа хықәкыс ирымоуп Аԥсны иаҵанакуа ашколқәа рнапхгаҩцәеи алицеи-интернат ааӡаҩцәеи рзы идырҳаз рхатә ԥышәа рымадара. Арҵаҩы иҩаӡара, убри еснагь ахылаԥшра аҭатәуп, ишьҭыхтәуп, аус идулатәуп, ицхраатәуп. Убарҭ акурсқәа имҩаԥаҳго зегь раҵкьыс убри азҵаара иазкуп. Ашкол анапхгара аусура, еиуеиԥшым арҵаҩратә еилазаарақәа реизыҟазаашьақәа, урҭ русеицушьа, ашколқәа реиҳабацәа русура, ахырхарҭа арҭбаара уҳәа рызҵаарақәа ракәын ргәы иҵхоз еизаз зегьы. Асеминарқәа рҿы изааҭгылоз рацәан, досу иаликаауан иусураҿы ихы иаирхәаша амоментқәа. Ҳаԥхьаҟагьы иҿыцу аметодологиақәа рыла аинформациа ҟалозар, еиҭа ихы алархәра игәы иҭоуп Галтәи аҩбатәи абжьаратә школ аиҳабы Ахрақәа Кәасқьыр. Иара иҳәоит, маҷк иадамхаргьы, иколлектив ирымаидаша аԥышәа ширҳаз, ишкол ашьҭыхразы имаҷымкәа аинформациа шиоуаз, уи апрактикаҿы ихы ишаирхәо. Хымԥада иоуп аинформациақәа ирыдугалаша, ирауҳәаша, избанзар аинформациа, ишысҳәаз еиԥш, иарбан информациазаалакгьы хралоуп. Аинформациа уоуз еиҭаҳәаны, уажә иаҳҳәап, аҵара шықәсаз ҳанала, апедагогцәа реизара, ҳаизара ду аҟны абарҭ моментқәак алкааны, хырхарҭа аҟны ааӡара, аҵара ааӡара аус аҟны ҿыцу анылугалакгьы, иҿыцу закәызаалакгьы иара иаҳа, шԥасҳәари, астимул аҽакала иҟоуп, абри уаԥхьа адҵақәа нықәургылалакгьы, анагӡараз иаҳа агәацԥыҳәара уоуеит. Хымԥада иҟоуп, иахьа, иацы, жәацы иҳаҳаз аҟны, уаҵәыгьы иҵегьы иацҵәахоит иахьа асеминарқәа, агәра згоит уаҵәыгьы ишҟало информациа, наҟ-наҟ ҳаусура ҳхы иаҳархәаша, насгьы аколлектив аҟны ирызнаганы ираҳҳәаша. Ҵыԥх имҩаԥысуаз акурсқәа 100-ҩык инарзынаԥшуа арҵаҩцәа алахәызҭгьы, сынтәа урҭ рхыԥхьаӡара акырынтә еиҳауп. Хәымш имҩаԥысуа лекциақәа асааҭ 10 инаркны 4-нӡа ирылахәу азыӡырҩцәа аҵыхәтәан ирыҭахоит акурсқәа ишырхысыз атәы зҳәо ашәҟәы. Етапла еихшаны иҟоу акурсқәа рымҩаԥгара араҟа иаанкылахаӡом. Ҳаԥхьаҟагьы иазԥхьагәаҭоуп иҵегьы ирацәаны Аԥсны ашколқәа рҿы ахылаԥшра зҭатәу амаҭәарқәа рыла амастер-классқәеи асеминарқәеи рымҩаԥгара. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳтәылаҿы имҩаԥысуа ашахмат ахәмарразы жәларбжьаратәи афестиваль Абхазиа Open 2017 аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳтәыла ақалақьқәа ԥшьба рҿы еишьҭаргылан атурнирқәа мҩаԥысуеит. Гәдоуҭеи Очамчыреи аицлабрақәа хдыркәшахьеит. Ашахматқәа рзы атурнир иацҵо иахьа аҳҭнықалақь аҿы иаартын аицлабрақәа. Урҭ еиҿнакааит Аԥсны ашахматқәа рфедерациа, абирҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилаки Аҟәа ақалақь ахадареи рыцхыраарала. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ашахмат асразы жәларбжьаратәи аицлабрақәа ҳтәылаҿы имҩаԥысуеижьҭеи сынтәа 14 шықәса ҵуеит. Есышықәса арҭ аицлабрақәа зыдшылаз рхәы-рхыԥхьаӡара иазҳауеит. Иахьа атурнир аарту ашахматқәа рфедерациа аиҳабы Константин Ҭыжәба иҭабуп ҳәа реиҳәеит арҭ аицлабрақәа реиҿкаара алзыршаз зегьы. Иара убас аиндаҭларақәа заԥхьа ишьҭоу алахәылацәа зегь ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит. Аҳҭнықалақь аҿы ихацыркыз ашахмат асразы 14-тәи жәларбжьаратәи атурнир Сухум Open рхы аладырхәуеит 100-ҩык инареиҳаны ашахмат асыҩцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп аҭыԥантәи ахәмарыҩцәа реиԥш ҳтәыла анҭыҵынтәи иаазгьы. Имҩаԥысуа атурнир, ишыжәбо еиԥш, даараӡа акомандақәа рацәаны иалахәуп. Есышықәса иазҳауеит. Уажәы ари ашықәс азыҳәаны Санкт-Петербург аума, Магадан аума, Ростов, Москва, имаҷымкәа иааит асасцәа. Рхы аладырхәуеит ари аицлабрақәа иҟоу. Ахәыҷқәа азҿлымҳара назыршьҭуеит ашахмат ахәмарра, даараӡа аҵакы змоу хәмарроуп иара. Ишыжәдыруа еиԥш, ари 14-тәи ашықәсоуп имҩаԥыргоижьҭеи, иҵегьы нас инарҭбааны, егьи 15 шықәса азыҳәан иҵегьы инарҭбааны имҩаԥаҳгоит. Ари атурнир аҳәаақәа ирҭагӡаны аицлабрақәа рыҽрыладырхәыртә аҭагылазаашьа рымоуп ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа агәаҳәара змоу зегьы. Ашахмат хәмаррақәа рыҩаӡара ҳаракны рымҩаԥгаразы иахәҭоу аҭагылазаашьақәа зегьы аԥҵоуп. Ашахматқәа жәларбжьаратәи рфестиваль мҩаԥысуеит Швеицариатәи асистема инақәыршәаны. Ахәмаррақәа шьақәгылоуп шә-турк рыла. Атурнир аԥхьахәтә фонд иартуеит 150 000 мааҭ. Сынтәатәи атурнир иалахәу рхыԥхьаӡараҿы иоуп уаанӡагьы ҳтәылаҿы имҩаԥысхьаз аицлабрақәа зыҽрылазырхәхьазгьы. Аҳҭнықалақь аҿы иаарту ашахматқәа ртурнир мҩаԥыслоит нанҳәа 10-нӡа. Амра Зарандиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазаӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 22-25, ҽынла 27-31 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 26 градус ыҟоуп. Ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, иахьа Приморское ақыҭан иҟоу Аԥсны атәылахьчара аминистрра аџьаԥҳаныҵәахырҭа аҩныҵҟа иҟалаз аԥжәара иазкны иҿыцу аинформациа шааҳаулак аефир ахь ҳҭыҵлоит.